Karibu. Mama, naki ore nyomba ase otumba kwenda konya? Mitumba. Mitumba nkoigwa eki giatonyora. Oo estory ya Gikomba. Naebete nabugete tabeti affected. Aya. Ntebia ria. Bono noo tore nyomba tokona gosoma ring'ana. Ah, nabo biakabeire. Naki mama omino? Mama mbuya are, lakini arwarete ake igo. Chiete nyagetari agapimwa oborwaire mbori kororekana. Na ninki kiamorigire? Maiti bono aa riberera konya koroka iga, bono ntomaeti gose nokorobu. Inwe mwegenete okorobu, okaya okoenda ekanisa nokorobu mwegenete? Bono oborwaire borabora inki toratebe naende kero. Ase moire ase ang'e apimwe? Tiga torore. Okay. Ragira rende, otigire koiba? Ragira natige ase okorina ogokonerwa. Ao. Noare nabunuu last week, noare nyomba bono saii toire na omogoko at least oboibi nkorake abore. Eh, nonya na ekenyoro etotimogete. Bono nsafe are. Ntobwati bo bwoba bonde bwensi okware gochia gosuka ake iga kwabua ng'a Ragira tari gocha. Lakini ki toratebe bono? Ere bono ndi konya komosaberania, Nyasaye namokonye atige oboibi rituko erimo. Ee bono. Naki bono gwataka? Oyio inche nacha korora ase pastor noare antebie mambia ekanisa nsangapi egochaka. Ng'aki? Nacha korora pastor moborie sanga mambia sangapi ekanisa egochaka. Ekanisa egochaka? Ee. Jumapili eria yaetete ekanisa nsangapi yachagete? Ase mambia yachagete. Aye tamtamu, Ee. omanyete nonya na ekenyoro nenkemaete amang'ana ao, ng'a gwacha korora pastor gose onye yachagete mapema gose ne ewiki ende ero mapema egochaka. Yaya nataka gokora ki? Gose bono ne etuki gwacha kong'ora ki naki okorosia na goaka lipstick. Yaya nataka manye nsangapi abanto bagosoa erinde ntang'ane ororo. Gose aye nomoshirika o youth bw'ekanisa omanyete naki ekanisa egochaka saa ngapi? Nataka ntang'ane nyakorosia ekanisa. Ee, soka bono, genda, inche amang'ana ao tintageti abeire amakong'u. Ekenyoro eke manyete naki, ng'a gwacha goeta ekenyoro eke ma eke ma. Ona korara gaki inche timbwati bobe bonde, nataka komanya, alafu. Sawa, soka bono, ekanisa egochaka mapema soka. Yaya gaki tari igo tiga kombeba igo gaki. Inki rende, gose nagoteire ekanisa mapema egochaka, ganya pastor aiche ekanisa oche komoboria ekanisa ase angapi egochaka, tari mwane iga igo ogocha komboria. Timbwati bobe rende Nagotebirie osoke, soka. So, Mama genda mora. oganyere pastor ekanisa ochie komoboria Tiga ororo. koba igo. Ekanisa ase angapi egochaka. Wa! Tiga aranchiche pastor oyio nere.